Swnamkha goriya mairum ekdom kutung kutung suk drop sengkhana kutung kutung tong 1 2 5 ka 1 2 1 2 1 nangte torliya full kumari nangte torliya phungka ham jatana tini phungai seri seri ko watei se phai tong ha kisa kisa gangkhe nukao tabo himnai angkai aboni agolo hangkai ang tau watei joraba khichiri songsanam jong gaban bagi khichirin bagi prepare khai tong hai ko thok kutung raja oroke jotono mosla rok angkai amo direct songsinai ta angoro no dal rok te rugliata kukaro songna hangkaba angkai tabo dui bar yake 3 bar siti roinai mun khatai ko gai tau cha sinai oro baikang mosdeng tongote gudok butongo miani muimang gai amo hangkai tok bahan amo bo moi songroni phum amate rphai mani hingke amo ke ar homani o ano phan to wai songka gai tau am bai cha sinai hingke hain haite se phungka ham amo tabuk next day ni morning go tawo ang khaklu songnai hingke mosobilati nawo ke chakhwtwi kwthwng ni prepare khai dongo chakhwtwi kwthwng cha balok sukabon bagai chanam jong soda kisi san rakha hingkai tei kutung ruinai mix khai rekha ta hingkai tini ombaino chasinai belaino thok tokung tong ha hangke tabuk hangkai ani manai phat sake re klang obo bin duty tongma ba bo tonglia ase hangka mo ke dry fruits rok bo re klang khata ano cha dehne yangu cornflakes re klang kha kotoman puspaya ko hangka mo ke korok angur karan ro amte rok ta hangka mo ke walnut pregnancy pro chana nang phum te hai dry fruits rok ka bangke bo tabung thaka kiri se re thaka bono lamor dek jora phirogui to phaina kiri hamjak sugo bono tor khaijak labo bo hamjak sugo hangkai seirong hangkai seirog je bongna hamjago borongna bo seirog markan hamjago ter thari thaka ang tesa tonggui norno kaisa mani khai phunugano abo angkha awang khakluni awang khaklo simire glagang aro thailik boranai gam de janani musung mani balok suka ngai thailik bu kabang ma tongla amara phaimani nge khaklo bo tong ngai tini khai khlaisinai ta ngai tabuk current kri kho current phaigang ke se ang a khaklo bai tamhine thailik no grind khainani ngai abono current no phaiga tungni nasing tong ngai bo gangan logi song gangkai thanga ngo anganwadi school lo aro angko mung register khaijak ngangai tabuk tam angko mairung rok dal rok angko rok manapu tam ne khichiri mairung rok manaipu ngai te tokti rok bo mannapu soyabin rok bo manhoni khanao ngai bondo dari thanga saimalia tam mala bo thangmani leri thanga 9:30 10 10:30 koita bajta bo 10:30 baje 10:30 se bo thango ganganwadi rok to dati no bond rok yo ngai to bo thang phaigra na ni nai thanga ngai tini bo sal ang tamsik tamne August September ang aram nang suka phia ba u waisa 2 din tung khao September no ngai belai khano taklai tam hinai asuk kutung ungli ata watei kisa misa phaipano salom tege mogoi tong kai ani bai kaham nong kha sapung pung kang leng khamwa kai tabuk current phaigateng abon pore snamnai or sma dawai sinai amoto emne manai dajang nai no freeze ni container ta ke angoro no dry fruits rong dabai sinai daire ba pa na chung to ma kha omrang thokjok sugu sa sugu angawno omoro ko thogwayo angka to khajuri tamo kholobai ne freezer dai sine omkhe goriya mairum ekdom kutung kutung suk drop sengkhana kutung kutung tong angka bang awang bathai changam chongo nai ani khoroksa manai ni ro horomo ba angkai awang bathai khlai janai
2 hours later. Oh karen no nasingmang ang tei tongmali ya tukusma pasu pas phailang dia karen duita roklai tong ha yang nang awang khaina ni tongmani taktam sa khaisina nyala tabo ke karen phaikaba ang start khaisina awang khaina ni amo thailik bai khaklu mix khaika hangke abon ya gulo angoro renai iko awanguri bo kisa resinai te angoro chini ria ketika hamnai ketika hamsi joton se kaham hangke angoro mix khaibe ka moida borka suji borka ketika hamborika te thailik hangkai khaklu rok jotono ek loge mix khaibe sinai sombo kisa rekha angoro hangke tawabono mix khaisinai prosad hajing to sho ketui bahai mamale shersinai tabok awang sulori thaka o guriar ma bagai dasido ngate khakluni butui baino tui siren nanglia semelia bom ti jening no ketika hamra jak wa haina kazak ni phaikata na choto ke amke koto ke khaija amke chikon ke khaija podre podke khai na kheta hingke tabke sherbai kha dek pungtuting thaka amang jotonam bagai chare bainai hengke tabuk hengke sarik ungkha sarik hengke no songnani ungkhatai ko yang abaja serjong hengke lotibo khugire khabo hengke songsinai ta hengke heke no jeng help khailayo hengke abo hengke 10 dini phungayo khang charta bosaoine tui narakna nengkha voltage ekdom full pura aram nangsuka tui hengke ang tabuk amano awangrina thang tongo phungo himtetei thangata nangte torliya full kumari nangte torliya mai kaham ka rasta owa kisa tabu sabu again sa aya tamo ko hai kusum ane babe sing kana kusubo biti to de man to biya handok bote songna hauri songna 1 3 5 ka 1 3 isa mangambo abo hangke biryani khaisinai tini yang chicken hangke chicken sakao gomai o basmati chawal ri hangke tabu gobno mix khainai chalaisinai ta hangke ang to chai pai no video edit khayo belai no thokka norok songi chainai di